Poila no chini kwthang kwplai maya gwnang Kaitorno belai hambai ma rwo. I jora naithokni bagwi tei abo kheno o tini sep manani bagwi, tamkhe tini tam hinwi nai aswk salni yagra mahai program chwng ma khlaio tini poila. Ani mung khe Somir Kumar Debbarma. Ang o Salthang Phanba Baptist Fellowship ni secretary. Chini Salthang Phanba Baptist Fellowship 4 November 2018 salmario chengjago. Imo jora tongo chini president Mister Biswananda. Abai kheno chwng tini jora naithokni bai belai hambai imro achukjak malaikha. Tei ang sana muchungma hai imo jora chini imang chwng Kaitorni surilai tongo. Imo jora chini girjao chini fellowship o current kwrwi, fan kwrwi, tani khe current ni bagwi imo jora current ni o circle ni SDO Soroti bai kok sanai hinwi uansukjak, bohai bangjono saimaya. Hinkhe abai kheno chini imo jora turuk turuk, chwng project rokbo kisa kisa khlai tongo. Hinkhe social work rokbo chikon chikon aborok khlai tongo. Chwng bwskang 26 tarigo kaisa chini social work khlainai hinwi chwng uansuklai tongmani. Hinkhe tei chini in jaga tabuk total chini member tongo chwla 37, bwrwi hinkhe 33 jona. Hinkhe baksa samungni bagwi tini church o phaimaliya. Hinkhe next Sunday o to phainai hinwi kha kao. Hinkhe tei thinango chwng uansuklaijak imo jora chini project building fund, imo jora turuk turuk chwng agulai tongmano. Tei abai kheno chini Jubilee fund rok bagwi project rok chenglai tong chwng. Abo turuk turuk no chasai tongmaio Kaitorni hamari bai. Tei aswkno hambai. Borokbo, borok jotono takhuk tei bukhuk chwng jotono koijao, tamo hinkhe chwng je Khristo rok, Khristono lobwi tongadi tei manwi tongadi. Hai kheno chini je chwng to Komorpur ni, Komorpur KBA ni oborok, hinkhe chwng je Komorpur ni jotono sao, joto Khristo takhuk chwngno sao, karon ta chwng Khristoni kokno pilna wngthung, bebak jaga thangwi preaching ba o haino panda, panda rok ahai rok khaiya kheno tongnani jotono believe khaiwi, poito khaiwi jotono bwkhano kaham khe bo tei chwng jephuru motivation khainani, motify khainani borokno hai time o jotono jora rithung, je chini okora tongnai rok ba chini KBA ni members tongnai rok borok jotono koijao, joto jaga preaching ni ba bebak motha tongmani ba church tongmani hai jaga rogo thangwi kheno kisa naikolthung. No koyo. Chini Kaitor hinkhe belai no kothok. Chwng swngcharni kwbangma manwi chao, chwng thogo thogo hwno. Aboni slai phano chini Kaitor kothok. Chwng waisa chai kha hinkhe chwng belai no bar bar chwng thwiya sak chai thangna muchungnai. Ang sao, sana muchungo chini takhuk tei bukhuk chwngno, okra chakra chwngno. Phaidi, chwng tabuk kulugwi tongkha ba, o sumsok chaya chukya nodi o, o twi o kulukjak ba. Chwng phaidi, chwng sicha lai siwano, chwng Kaitorni lama himlai siwano, Kaitorno chwng twiwi tonglai siwano, Kaitorni kothoma kaham chwng salai siwano, tei bini rwchapmungno chwng rwchap laiwi chwng tongthok lai siwano, chini hamya tongmungno, chini hamya uansukmungno chwng khibi lai siwano, chwng abo hai khlaino chwng Kaitorno chini bwkhao chwng toninai. O swngcharni Kaitor sao chwngno, norok o swngcharni mungsana phano ta hamjak di. Swkang ani bagwi se uansukgra di, abono yagulo norok ang bebakno rinai, norok je nangmani ang norokno rinai hin Kaitor sao. Phai chwng obono twi ao Kaitor chwngno salsa rinai. Chwng je nangmani Kaitor chwngno tong di, khlai di, bini muchung twi khlai di hinmani chwng khlai tong khe chwng salsa mannai. Chwng poito khlaio Kaitor chini logi tongo. Lama soyano twidi, bunago ang himwi tongphuru, pohoro ano twidi. Ani bwskango ani rwphaibo Subrai kwtwrwi tongjadi. Khasiyawi ang kwlai tongphuru Subrai sochawi twijadi. Ang bachanai, ang himphinai, ang bachanai, ang himphinai.